Ya parah enggak? Tanam. Oh. Bade ira dioperasikan atuh ya. Iyalah, bade dicadela, Pak. Sareng si Bapak kita ngobrol tadi handap saya tadi handap ini di ditu. Kana marancing. Mohon ya. Mohon sareng si Bapak hiji deui ini anu Bapak naon namina teh teh. Pak Adang. Mohon. Itu nu mancing teh nu Amang? Iya, nu motor. Mancing. Kopi, Pak. Oh, mangga ngabantuin ya. Enggak makal da. Yang kana pula, Pak? Yang heula nu mancing. Aya warung-warung di ditu can? Aya, tos aya nama. Kamu keur mah teu acan. Sabi pertama ka dia teh. Halo teman-teman, kembali jumpa di Ngablu ya, dan kita masih aprak-aprakan di Kelurahan Cigembor ya, tepatnya di Dusun Sinar Mawar teman-teman. Kalau sebelumnya kita dari Leuwi Cigorowong ya, kita kembali nih ke tempat ini. Sebetulnya ini udah dulu pernah ya, saat awal-awal nih ditata ya tempat ini. Ini namanya Bulak Biru teman-teman. Di bawah itu banyak sekali yang lagi mancing ya. Mungkin banyak perubahan ya dari kondisi saat dulu saya pertama kesini ya dengan sekarang nih, pasti banyak perubahan. Kita coba sambangi di bawah teman-teman ya. Ini atas warung cenanya. Mantap, aduh. Tekaros terus sasasih gitu abi teh dia teh.
Wah, mantap. Penasaran ya jadi nanti ya. Daripada nyolek, Pak. Oh, aduh teman-teman ada petis nih. Iya. Wah, mantap nih. Alah. Ya. Ayo. Bisa ya. Lagi. Mantap teman-teman. Ini petis ya. Iya. Saya suka Pak. Loh. Di bawah juga ada, Ya, Pak. udah siap. Wow. Udah banyak perahu teman-teman di bawah ya. Nah. Mantap ya, sekarang udah ada perahu tuh. Dulu saat pertama kali saya kesini, itu justru saat-saat di Tata ya, baru memulai ya. Sekarang malah udah tampaknya seru banget ya di sini. Mantap nih. Wow, ada perahu, ada rakit juga kayaknya ya. Oke. Wow, makin mantap, makin asik, makin seru teman-teman. Bulak biru ya. Jadi kalau perahu-perahunya warna biru itu wajar ya, karena ini bulak biru ya. Tapi di sini banyaknya yang mancing ya. Area para pemancing. Ekstrim teman-teman, tapi asik ya. No, mantap. Wah, kayaknya harus ngopi dulu ini ya, biar mantap teman-teman. Pak, pendak deh. Aduh, meni pangling. Demang. Oh. Aduh, wah udah mantap Pak. Ini prosesnya berapa lama nih dulu dari mulai saat itu? Kurang lebih 2 bulan lah, Pak. 2 bulan ya. Oh, berarti saya udah lama, udah 2 bulan nggak kesini ya. Oh, dari kemarin. Dari pas saya datang tuh. Oh, paling kalau nggak salah 3 minggu. 3 minggu ya, udah belum lama sih. Wah, asik nih. Pohon bambunya juga nggak dibuang, ini makin mantap ini pemandangannya. Teh, kopi hidung teh. Ente dikocek-koceknya. Nu mancingnya sih Pak? Banyak? Oh, kemarin banyak Kemarin ya? kemarin. Kalau hari Sabtu kurang. Pokoknya kan kalau hari-hari biasa itu pada kerja. Oh iya, Tukang kuli hari Jumat, Pak. Hari Jumat ya. Makanya kalau hari Jumat Jumat kemarin ada 43 orang. Wah, dahsyat. Ya, kalau kemarin lah kurang lebih 20 orang kemarin. Ya. Tapi ini perahu udah aktif kan? Udah. Itu kan yang di sama tuh, yang di atas tuh udah satu lagi ditata tuh. Ini mau dicat tuh. Wah, asik Pak di sini. Kang, sana di Pasir Batang? Bukannya si Akang di Pasir Batang yang nggak topi ya? Nggak topi laken. Tapi mana? Iya kan si Akang Pasir Batang yang ngobrol kemarin itu. Tidak kali jam berapa itu? Tadi rada siangan. Orang leuwih ditu ka dieu nganjang. Oh, narakitnya. Amang. Oh, paingan nyebrang kemarin. Itu kan? Mana sih? Kamari teh Pasir Batang teh mana sih kamari teh nya? Oh, nya di ditu nya. Mun masuk ti arah ti Pasir Batang ka ditu terus ka mana eta masukna? Cineam. Oh, Cineamnya. Cineam kitu. Maribaya. Cobaan lah kayak. Sepanjang arah ini teman-teman biasanya banyak yang mancing ya. Ini hari Sabtu, katanya hari Jumat yang banyak ya. Karena kalau hari Jumat itu para pekerja lagi pada libur ya. Tuh mancing, A. Mancing, Pak. Di benteng aja kan dia. Tapi di sinar kok nu bahasa Bapak. Kalanya. Oh, nya eta sinar keneh nya haringin kan? Haringin. Haringin teh lain bentengnya masih sinar.
Iya sip lah nuker barotram jadi tipe tram teh. Jadi sia Pak. Abina siang teh teh ikutan. Koin lahnya. Oh, mangga Pak. Nah teman-teman dulu kemarin masih rimbun banget ya, dan saya melihat jalan ini dari atas tadi dikirain nggak ada jalan, ternyata jalan ini ya. Nah jalan ini nih. Padahal bisa ya lintas ini tadi saya. Nah di depan itu para pemancing tuh. Oh ini nih, tadi saya bisa lewat sini teman-teman. Gimana nih para pemancingnya nih? Di depan ada kayaknya ya. Asik, asik teman-teman ya. Kemarin masih bala ini ya, sekarang udah mulai tertata nih, udah mulai bersih, udah mulai asik, mulai enak nih ya. Waktu itu, nih di sini banyak rumput-rumput yang liar kayak gini nih, malah jalan pun susah ya. Di sini ada si Akang seorang ya. 2 orang ya di sini. 1. 2 orang ya. Tos seur Pak kayaknya Pak. Wow. Ayeuna mah tos bersih kamari mah. Wah ya. Dibersihan. Coba tos waas tuh di payuna di dieu teh. Mantap. Tipe mana Pak? Orang dia, orang Cigemor kene. Asik. Oh ternyata panjang teman, kita coba ke atas ya. Panjang bu. Oh ini jalannya, padahal banyak. Mantap ini ya. Makin asik. Luas banget teman-teman.
asik nih, semakin ditata semakin menawan teman-teman ya. Harusnya ini banyak mengundang apa ya, pengunjung ya. Mungkin banyak ya, tapi saya nggak tahu mungkin ya. Atau mungkin lebih banyaknya para pemancing itu yang kesini ya. Panas kene mending ngabelek truk dengan tulisan iuh setengah jam deh kira ada iuh menuju pesan kopi bukan itu tuh. Duaan wae. Oh itu menuju museum anu saya gitu nya tapi anu ieu mah kan cepat misalkan jantan ieu erosi misalkan seperti itu kan. Acan aya eta acan pemariosan eta. Oh gitu. Tapi lamun nemutkeun analisa Bapak ya Pak, tanah jiga kieu ya kemungkinan aya erosi teh maksudnya si cai teh seueurik kaluhurnya gitu. Tadi nyereus di mana teh? Di situ. Saurna teh 15 meter deui leres teh. Nah jantan kan kieu Pak ari ieu mah tanahna bertahap gitu nyatanya. Untuk kan anu siseureuna mah jantan kumaha teh jadi gapir teras gitu Pak. Oh iya. Ieu kan aya sengkedan. Aya sengkedan. Oh mohon. Aya panahan heula teu langsung. Anu paling bahayanya sepotos nu kitu. Anu kieu mah rada jadi upami cai ka dieu teh. Ini teman-teman prajurit dari Pasir Batang ya akan kembali menggunakan rakit. Mantap. Seberapa menit itu Kang? Di dia. Ayo 19 menit, 10. Mayanya ngagoesna ya. Nah, ini kemarin ketemu sama si Akang dari Pasir Batang di sana teman-teman ya. Dan ini mau kembali ke Pasir Batang. Tetangga orang nih Kang. Akhirnya mah siap. Asik. Jadi membawa rakit itu memang perlu keterampilan teman-teman ya, ada teknik. Kalau 3 orang nih kita perhatikan ya, yang oke ya satu arah berarti ya satu, jadi pimpinannya di depan. Kalau mendayung ke sebelah kiri ya berarti di sebelah kiri semua kayaknya ya, aturannya seperti itu mungkin ya. Jadi Pasir Batang tuh memang belok ke kanan tuh ya. Saat itu ini sekitar 8 sampai 10 meter ke bawah ya. Dan dari sini itu air akan kembali bertambah 15 meter katanya teman-teman ya.
Nah itu di atas sana juga teman-teman baru mulai ditata kayaknya ya. Itu juga kata si bapak masuknya masih ke Pasir Batang ya. Nah kita akan coba ke atas itu tuh nanti ya. Oh iya kayaknya memang jalurnya Pasir Batang. Kita akan menuju ke sana teman-teman. Jalannya harus tahu dulu ya. Ini rakit mau kemana nih? Makin asik teman-teman di sini ya. Bulak biru. Jadi ini nggak permanen katanya kata si bapak ya, karena kemungkinan besar nih airnya bisa bertambah dan WC ini, toilet ini akan pindah lagi mungkin ya karena udah bertambah airnya. Jadi belum dipermanenkan ini. Cuman untuk para pengunjung nih udah diberikan apa fasilitas ya, walaupun ala kadarnya, tapi ini bermanfaat teman-teman ya. Mantap si bapak lagi mancing. Ternyata si perahu-perahu ini ya ada mesinnya katanya ya, ada motornya, bisa berjalan, bisa bergerak gitu ya. Udah mulai terdengar ada guludugan ya, sepertinya mau hujan ini. Wah mantap, biasa naik pak, yang nyobiannya. Terus lo kenapa? Kacan. Ternyata ini bisa berjalan teman-teman. Mantap. Sera lo kena mana? Kacan? Wah ini mah perahu teman-teman ya. Perahu pancing. Angkat mesin kita kan ya? Biasa ngomong mesin. Pemain maju mah. Ini teman-teman ya, Jawara Mancing baru saja subscribe saya nih. Kenapa kalian enggak ya? Hai. Kemana Pak? Mau ngangkat dulu, barangkali ada ikannya. Wah mantap. Di mana gitu? Nah dekat Pak. Oh iya. Oh kemarin sih ada. Oke teman-teman, jadi posisi kita ini berada di atas apa sih namanya ya, ini disebut perahu juga boleh ya. Yang pasti ini bisa berjalan karena pakai motor katanya ya. Jadi pemancing ini kalau pindah tempat tuh bisa dinyalain ininya biar jalan ya. Sesungguhnya ini perahu makanya diikat teman-teman tuh di belakang ya, biar tidak acol-acolan ya. Karena angin kenceng itu bisa mendorong atau menggeser-geser tempat ini ya. Di seberang ada yang lagi ngabuk-bak kayaknya ya, karena itu di depan itu di atas tuh ya, tuh di sana tuh kayak lagi bikin spot juga ya, tapi belum beres kayaknya. Kita kemarin dari Pasir Batang sebetulnya, dan saya menyesal tuh nggak ke tempat itu tuh, ternyata itu Pasir Batang juga kata si bapak tadi. Ayaan pak? Ayah pak. Angin kenceng banget teman-teman ya. Guru. Eta nanti Italian. Kayaknya memang mau hujan teman-teman ya. Anginnya kenceng banget teman-teman.
Wah, hujan teman-teman ya. Tapi belum nih ya. Baru angin aja nih. Mas. Panik. Itu biasa mah. Itu biasa mah moal. Badai teman-teman ya. Anginnya kenceng banget nih. Balik kanan teman-teman. Takut keburu hujan ya. Nah.